Тӗнчипе паллӑ поэтӑмӑр Геннадий Айхи ҫуралнӑранпа 80 ҫул ҫитрӗ. Геннадий Николаевич тӗнче шайӗнчи сӑвӑҫ, чаплӑ куҫаруҫӑ. Вӑл чӑвашла вулакансене Александр Твардовский ҫырнӑ Василий Теркин, Владимир Маяковскин Йӗм тӑхӑннӑ пӗлӗт поэмисемпе паллаштарнӑ. Каярахпа тӗрлӗ халӑхӑн поэзин тӗслӗхӗсене пирӗн пата ҫитернӗ. Чӑваш халӑх поэчӗ Геннадий Айхи Чӑваш Республикин патшалӑх премийӗн Борис Пастернак, Митта Ваҫлейӗ, Петрарка ячӗллӗ премисен лауреачӗ. Паян поэтӑн тӑван тӑрӑхӗнче, Патӑрьел районӗнчи Ҫӗньялта, асӑну каҫӗ иртрӗ. Питӗ ӑшӑ та тарават кӑмӑлпа кӗтсе илчӗ хӑнасене Патӑрьел халӑхӗ. Ҫыравҫӑ ҫуралнӑ тӑван ял, тӑван кил, ял урамӗсем унӑн пултарулӑхне аталантарма вӑй-хӑват парса тӑнӑ. Шел пулин те, Геннадий Айхи пиртен ӗмӗрлӗхе уйрӑлса кайрӗ пулин те, унӑн вилӗмсӗр ячӗ вара ӗмӗрлӗхех пирӗн чӗресенче. Поэтӑн вилтӑпри умне ӑна хисеп туса халӑх йышлӑ пуҫтарӑнчӗ. Айхин ҫывӑх тӑванӗсем, тусӗсем, ҫыравҫӑсем тата унӑн пултарулӑхне кӑмӑллакансем. Пурте ӑна ырӑпа ҫеҫ асӑнчӗҫ. Эпир ҫак кунта хӑш чухне хушӑран хушӑ килсессӗн ҫак тӗнче пӗтӗмпе вӑл пире эпир ӑна кӑшт урӑхларах куратпӑр. Ҫавӑнпа пирӗн шӑпа ҫавӑн пек сиксе тухни, Айхи урӑх ҫӗртре пурӑнни те, унта ҫакӑнта килсе ҫакна ҫӗнӗрен курса пӗтӗмпе эп савӑнатӑп та, анчах та ҫав тери вӑл чуна ыраттаракан тӑванлӑх. Эп паян ҫӗнӗрен ҫуралнӑ пек. Паянхи куна паллӑ тӑваҫҫӗ Шупашкарта кӑна мар, Чӑвашра кӑна мар унта. Нумай-нумай тӗрлӗ вырӑнта, тӗрлӗ ҫӗршывсенче. Японирен пуҫласа Шотланди таран, Европӑра, таҫта та. Унӑн тусӗсем Айхине, унӑн пултарулӑхне, поэзине юратакансем, куҫаракансем, тӗпрекенсем питӗ нумай вӗсем. Ҫакӑн пек хитре, илемлӗ вырӑнта кӑна ҫакӑн пек чӑннипех те пултаруллӑ, тӗнче шайне ҫӗкленнӗ поэт ҫуралма пултарнӑ пуль. Эпӗ 2000 уйӑх каялла тем пулчӗ, темле ҫутҫанталӑк вӑрттӑнлӑхӗ пур ӗнтӗ вӑл. Айхи аса килет те айхи аса килет. А мӗн шуйттанӗ? Мӗншӗн? Аса килет. Эпӗ тин астуса юлнӑ 20 ҫул каялла Айхин 60 ҫулхи юбилейне кунта килсе кайни. Ҫав асра юлнӑ, ҫав вӑхӑт мана тепӗр хут 20 ҫултан мана тӗрткелесе тӑрать, аса илтерет. Юля тепре кайса курас килесе каларӗ. Питӗ килес килчӗ. Эпӗ питӗ Лева Ева Николаевна сире хисеплетӗп. Ман питӗ килес килнипе килтӗм.